Brands. Mot mo hindi. Ay, mama dalay. Wow, yummy. Ay, mga bulok. Puste. Bulok nga. Itumbang mo nga. Tutumba din naman yan eh. Buong ka. Oh no. Mama. Wow, may marang na tayo, be. Wow, mommy's down. Ay, numarang, oh. Huh? Diba? Limuta. Yummy. Ayaw pa kuha. Durog eh. Lidurog siya. Oh, sayang. Naabot mo na eh. Yung saan putulin mo? Maya. Mamaya. Oh no. Mommy. Yehey! May marang na si Grant. O, tabi dyan. Sige. Puro anay, oy. Meron pa dun sa taas pala, no? Ayun, no? Kaya katuktok. Sunog mo ba? Ha? Sunog ba dito, no? Parang, hindi pa. Pero mahinog din naman yan. Pero ang taas. Na si Papshi. Yeah, Papa Archie. Ow! Yan, Grant, favorite. Yan, Grant, to favorite mo, Grant, to. Yay! We have marang.